Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau paenga ni. Tapu ki he fānau pea mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Tapu atu kia Haʻa Tauhifonua. Tapu ki he faifekau, Pau Tufungalolo, mo Haʻa Fakaʻulunga Tonga. Ka kole pē muʻa ke u hili fatongia atu he tala fakatapu kakato e lotu pea mo e fonua. ʻOku toutou takua atu he paenga ni. He ko ia ʻoku ʻiloa ko e ako folofola mo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻeleʻanga ua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku lau ko e tāpuaki kiate au ke u fakafofongaʻi atu e faifekau, ʻo maʻa e ʻeletā, ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana. Ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku angamaheni heʻetau feohi ʻi he paenga ako folofola ni. Pea kapau ko e fuofua taimi eni ke ke fanongoa ai ʻa e polokalama ni, ʻoku mau lau tāpuaki ke talitali lelei koe. Kamataʻanga eni ē pe ko e uike eni hono ua ʻo e fononga ʻo e 2024, ka ko e koto tāpuaki moʻoni ki he fonongaʻanga ni. Lotu pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tokoniʻi kitautolu ʻi heʻetau fanongo, pehē ki he vahevahe ʻe fai he tuʻunga tamaioʻeiki, pea ke fakakoloa. Ke talitali lelei foki e faifekau kae ʻumaʻā e ʻeletā, pea mo e tataki ʻe fai ʻi he polokalama ako folofola ko eni. Kimuʻa ke tau hoko atu, fakamolemole pē, fakaafeʻi e ʻeletā, ʻAlunga Vakafana, fakamolemole muʻa ʻo fai haʻatau lotu, pea tau toki hoko atu. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻoku mau fakaafeʻi pē ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko pē ko e takimuʻa, pea ke hoko pē ʻa e ngaahi fakakaukau te mau felingiʻaki, fevahevaheʻaki pea mo hoʻo folofola, ko ha tāpuaki ia ki he kāinga fanongo, pea pehē foki kiate kimautolu. Fakatoukatea mai e tuʻutuʻuni pea mo e tānaki, pea ke fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ʻi he fakakoloa ʻoku fai maʻatautolu. Pea hangē ko e meʻa ne ku lave ki ai he kamata, ko e uike hono ua eni ʻo e fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni. Pea ʻoku taku foki ʻo pehē ko ʻetau fakalaka mei he uike haʻamo, ka ko e fakahekeheka ʻo e folau ki he kamataʻanga ʻo e fononga ʻo e 2024. Pea ʻoku ou mahuʻingaʻia he fakakaukau ʻoku fokotuʻu ko ē ke talanoaʻi ko ē ʻi he uike ni. ʻOku ʻomai he kaveinga, akoʻi kimautolu ke lotu. Naʻa ke lave ka ʻi ai pē ha faʻahinga meʻa te tau fakaʻamu ke tau ʻilo, ʻoku hangē e tohi ʻa Saame ha kiʻi Tohi Tapu kehe pē ia on its own. Naʻa ke talanoa mai ʻoku kakato ai pē ngaahi fiemaʻu vivili ko ē ʻo e fononga. ʻE faifekau kae ʻumaʻā e ʻeletā, ʻoku ʻikai ke u toe veiveiua, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa fiemaʻu vivili taha e tangata, tautefito ki he hiki fononga ʻoku tau fai he 2024 he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni, ka ke tau lotu. Pea ʻoku mālie ia hono ʻomai ʻetau lēsoni he kamataʻanga e kuata ko eni, ke akoʻi kitautolu ke tau lotu. Vivili pehē ni pē kau ako, heʻenau hoholi ko ē kia Sīsū, ke akoʻi kinautolu ke tau lotu. Veesi tefito e uike ni, Luke 11 veesi 1, ʻoku pehē ni ʻa hono lau. Pea naʻe pehē, naʻe lotu ia ʻi he potu ʻe taha, pea hili ia, naʻe pehē ʻe he tokotaha ʻo ʻene kau ākonga kiate ia, ʻEiki, akonakiʻi ʻa kimautolu ke lotu, ʻo hangē ko e ako ʻa Sione ki heʻene kau ākonga. ʻE ongo tokoua, ko e taha eni e faʻahinga vivili ʻoku totonu ke tau hoholi ki ai he taimi kotoa pē ʻetau moʻui. Ke tau ʻiloʻi e meʻa ko e lotu. Pea ke tau malava e lotu. ʻOku ou tui ʻe tokoni lahi e lēsoni e ʻaho ni, ʻo e uike ni, ke ne tākiekina tautolu mo e kau fanongo ʻi he akonekina ki he lotu pea mei he tohi ʻa Saame. ʻA ia ke tau kamata muʻa he fakakaukau mei he ʻaho ʻuluaki pē. Ko e ʻaho ʻuluaki ʻoku mahuʻinga ke tau kamata hono talanoaʻi ʻo e faʻahinga fakakaukau ʻoku tākiekina kitautolu ki ai he lēsoni, ʻe ʻEletā, tau kamata pē mei he meʻa ko ē. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e Saame ʻi he moʻui lotu ʻa e Kalisitiane. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi Saame, pea mo e ngaahi potu tohi kehekehe pē ʻe ʻomai ke fakaofiofi atu e tali ki he fehuʻi ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Ko e tohi ko ē ʻa Saame 105. Pea mo e veesi ko ia hono 5, ʻoku talanoa ki he faitotonu ko ē ʻa e ʻOtua ʻi he kuohili. Ko e veesi ko ia hono 5 ʻoku pehē: Manatu ki heʻene ngaahi ngāue fakaofo ʻa ia kuo ne fai, ʻa ʻene ngaahi mana mo e ngaahi fakamaau ʻa hono fofonga. ʻOku talanoa e Saame ko eni 105, kapau te ke fai ha faingamālie pea ke toki hanga ʻo lau. ʻOku talanoa ia pea meia ʻEpalahame, aʻu mai kia Mōsese, talanoa ʻo aʻu kia Siosefa, pea aʻu mai pē ki he fānau ko ē ʻa ʻIsileli. ʻA e ngaahi meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai ki he kau tangata, pea mo ʻene kakai ʻi he kuohili. Pea ʻoku hanga leva ʻe he Saame ko eni ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻo fakamanatu mai ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai ʻi he kuonga ko eni mo e taimi ʻo kitautolu, ko e ʻOtua tatau pē he kuohili. ʻOku ʻikai pē ke feliuliuaki ia. ʻOku tatau pē heʻene afi, ʻaho ni pea pehē pē ʻo taʻengata. Fatongia e lau ko ē e veesi, ko e manatu, ko ha meʻa naʻe hoko ʻi he kuohili. Pea ʻoku hanga leva ʻe he Saame ko eni ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ki heʻetau moʻui lotu ko ē ʻa kitautolu Kalisitiane. ʻOua naʻa ngalo ʻiate kitautolu ha meʻa kuo fai ʻe Sihova ʻi he kuohili. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau tofanga pē ha monū pe ko ha koloa, pea tau pehē ko hotau ivi mo hotau poto pea ngalo ʻa Sihova. Ka ʻoku talamai ʻe he tohi Saame, manatu, ʻoku ʻi ai e kiʻi kananga ʻoku faʻa ngāueʻaki, ʻoku ngāueʻaki he taimi ni ʻa e foʻi lea ko eni ko e manatu, ē? Ka ʻoku talamai ʻe he Saame, manatu ki he ngaahi ngāue fakaofo kuo fai ʻe Sihova maʻa koe pea mo au. Tohi ko ʻUluaki Fakamatala Meʻa Ako vahe 16 pea mo e veesi 9, talamai, mou hiva kiate ia, hiva ʻaki ʻa e ngaahi saame kiate ia, mou fetalanoaʻaki ʻa ʻene ngaahi ngāue fakaofo. Ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ko ē he fakamanatu ko ē ʻo e akoʻanga ʻo e kuo ʻosi. ʻA eni ʻoku menisini mai he ʻUluaki Fakamatala Meʻa Ako, ke tau hiva ʻaki e ngaahi saame. Talamai, tau fetalanoaʻaki ʻaki ʻa e ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua, ʻa e ngaahi meʻa kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu he kuohili. Talamai he tohi ʻa Sēmisi vahe 5 pea mo e veesi 13. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku mamahi, ke lotu ia. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fiefia, ke hiva ʻaki ʻe ia ʻa e ngaahi saame. Hangē ko ia naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ʻa e ʻuhinga ko eni foʻi lea faka-Hepelū naʻe haʻu mei ai e saame ko e Tehillim, ko hono ʻuhinga ko e praise. Ko e tohi Saame, ʻa ʻene ʻomai kia kitautolu mahuʻinga ki he Kalisitiane, ko e tohi eni ke tau hiva ʻaki, ke tau lotu ʻaki pea te ma toki lave fakaloloto atu ʻanai ange ki ai. ʻOku ʻi ai e founga faingofua taha ke te hanga ʻo ngāueʻaki, tatau pē kiate au pe ko ha taha foʻou, ke fakaʻaiʻai ke manako ki he lau ko eni e folofola pe ko e lau ko ē e Saame. ʻOku pehē ʻa e fakakaukau ko eni, fakamavaheʻi ha kiʻi taimi mavahe he ʻaho kotoa pē ke ke lau ai e tohi ko ē ʻa Saame. Kapau te ke kamata, kamata pē he vahe ʻuluaki. Lau ha ngaahi vahe tolu he ʻaho kotoa pē ʻo hokohoko ai pē. Pea te ke ʻilo pē koe ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei ʻi he taimi ko ē ʻoku ke lau ai e tohi ko ē ʻa Saame. ʻOku ʻi ai e founga ʻe taha ʻoku pehē, ko e hā e tuʻunga ko ē ʻoku te ʻi ai kapau ʻoku ou lolotonga mamahi pe te u faingataʻaʻia. Kumi ki he potutohi ʻa Saame kapau ʻoku ʻi ai ha vahe pe ko ha potutohi pe ko ha veesi ʻoku ke ʻilo he Saame. Kamata hoʻo lau ʻi he vahe ko ia, ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai pea kamata ai. Hangē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e Saame kotoa ko e lotu ki he ʻOtua. Pea ʻe ngāueʻaki pē ʻo fakatatau ki he fiemaʻu vivili ʻo e taimi ko ia. ʻOku ʻi ai pē Saame ki he taimi ʻo e mamahi. ʻOku ʻi ai e Saame fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai e Saame ko e ngaahi hiva, pe ko e ngaahi himi. ʻOku ʻi ai e Saame fakapotoʻi. ʻA ia ko e ʻuhinga e Saame ko eni, ko e ngaahi Saame eni ko e kole ʻa e poto mo e tataki ʻa e ʻOtua ki heʻete moʻui. ʻOku ʻi ai e ngaahi Saame ki he taimi ko ē ʻoku te ʻita ai pe ʻoku te loto lili ai. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi Saame ki he pilikimi. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai, ʻe anga fēfē leva hono ngāueʻaki e Saame ko ia ke hoko ia ko ha lotu kia kitautolu e Kalisitiane, hangē ko e fehuʻi ʻoku ke ʻomai. Fakakaukau ʻuluaki, lau e Saame pea ke lotu. Pe te ke ʻuluaki lotu, pea ke lau e Saame, pea ke toe lotu. Ko hono ua, siofi e founga naʻe fetuʻutaki ai e kau tohi Saame pea mo e ʻOtua. Fakakaukau hono tolu, ako ke ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e lotu ko ia ʻoku tohi he tohi Saame. Ko hono fā, fakafehoanaki leva e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, pea mo e aʻusia ʻa e tangata ko ia naʻa ne hanga tohi, pe ko e tokotaha ko ia naʻa ne tohi ʻa e konga ʻo e potutohi e Saame ko ia. Fakakaukau hono nima, fakakaukau pe ʻe anga fēfē ʻa e tokoni atu ʻa e Saame ke fakahaaʻi hoʻo feeling ʻa koe ko e fekauʻaki pea mo e ʻOtua. Ko hono ono, Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa he Saame ʻoku ne hanga ʻo poleʻi koe, fiemaʻu ke toe kiʻi sio ange ʻo fakaloloto ʻi he Saame ko ia. Ko hono fitu, fakafelāveʻi ange ʻa e Saame ko ia kia Sīsū mo ʻene ngāue fai fakamoʻui. Pea ko hono fakaʻosi, kole ki he ʻOtua ke ʻai ʻene folofola ʻi ho loto pea mo hoʻo fakakaukau. Sai, kapau leva ʻoku ʻikai ke ke lava ʻo lotu, ʻoku ʻi ai foki e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo lotu. Ko e tohi ko ia ʻa Saame ʻoku fonu ʻi he ngaahi lotu kehekehe. Pea ʻoku mahuʻinga e Saame ki heʻetau moʻui ʻa kitautolu ko e Kalisitiane. Kapau he ʻikai e Saame, kapau he ʻikai e Tohi Tapu, ʻikai ke tau ʻilo tautolu hotau hala. Talamai he Saame 119 pea mo e veesi 105, ko hoʻo folofola ko e kāpasa pea mo e tūhulu ki heʻetau fononga. Ko ia faifekau ko e tali pē ia ki he fehuʻi, ko e mahuʻinga ia e tohi Saame kia kitautolu Kalisitiane, ʻoku fonu ai ʻa e ngaahi talanoa mo e ngaahi lotu kehekehe, pea mo e ngaahi fakakaukau kehekehe, tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga hoʻo moʻui ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻosi maʻu kotoa pē ʻa e tali ʻi he tohi Saame. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā ʻa e fakakoloa kitautolu ʻi he talanoa mālie e ngaahi tuʻunga ʻe valu ʻoku ke ʻomai pea mei he Saame ke ne tokoniʻi kitautolu he hala fononga. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai ki he mahuʻinga. Ko ʻeku tangutu ko ē ʻo fanongo ki hoʻo fakamatala ʻe ʻEletā, ʻosi ʻamanaki au ia ke u foki au ki he Saame. Foki au ki he Saame, he ʻoku ne huluʻi. Hangē ko ʻene ʻosi huluʻi mai kiate au ʻa e halanga fononga ko ē 2024. Kuo pau pē ke u fetaulaki mo hono ngaahi faingataʻa. Kuo pau ke sitō hake, sitō hifo. Kuo pau ke fai e kaka he faingataʻa ko ē, hifo ki he faingamālie. Ka ʻoku ke hanga ko ē ʻo fakamatala mai ko ē mei he lēsoni e uike ni, ʻoku ʻosi mateuteu e Saame ia ke hoko ia ko e fakanonga mo e fakafiemālie he taimi kotoa pē ʻoku ou meimei fetaulaki mo ia. Ka ke, ʻe faifekau, ko e meʻa ni ʻoku mahuʻinga. Ko e hā ʻa e mahuʻinga ke ako e folofola he moʻui ʻa e Kalisitiane? Mālō ʻaupito ʻe faifekau, pea ʻoku kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono ʻofa, kamata ʻaki e polokalama talanoa ʻo e efiafi ko eni. Kae ʻatā muʻa ke u fai ha tali ke u kau atu ki he talanoa ʻo e efiafi ni. ʻOku mahuʻinga eni kiate kitautolu, pea ʻoku hangē ko e, ʻoku ʻomi ai, ko e veesi ʻoku ʻomi ke sio ki ai ki he tohi ʻa Kolose vahe 3, veesi 16 ʻoku pehē, ke nofoʻia lahi ʻaupito ʻa kimoutolu he folofola ʻa Kalaisi ʻi he poto kotoa pē. Ke mou feakonakiʻaki mo fetokoniʻaki ʻi he ngaahi saame, mo e lea mālie, mo e ngaahi hiva fakalaumālie, ʻo hiva mo e ʻofa ʻi homou loto ki he ʻEiki. ʻA ia, ʻoku ne ʻomi he fehuʻi ko eni kiate au, ko e hā leva e ʻaonga e saame ki he anga ʻetau nofo ʻa kitautolu, ki he anga e moʻui ko ē ʻa e Kalisitiane. ʻOku mahuʻinga ia heni, ʻa ia ʻoku hangē ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻEletā. ʻOku mahuʻinga ke ʻi ai hato taimi ʻa kita pea mo e folofola, ke nofoʻia e folofola ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu. ʻOku talamai heni, pea te mou feakonakiʻaki mo fetokoniʻaki ʻi he ngaahi saame. Ko e taha foki e meʻa mahuʻinga heni kiate kitautolu. Koeʻuhi hangē ko e tānaki ki he talanoa naʻe fai ko ē ʻe he ʻEletā. ʻOku makehe ʻa e saame, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua ka naʻe ʻomai ʻi he ngaahi aʻusia kehekehe ʻa e kau tangata kehekehe. Pea ʻi he ngaahi aʻusia ko ia heʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe pehē ko ai ha meʻa ko eni aʻusia ia, heʻikai ke lava ia ke maʻu hono tali ʻi he ngaahi saame ko eni. Pea ko e meʻa ʻoku makehe ai eni, he ʻoku talamai eni ko e ngaahi saame ko e folofola pē mo ia ʻa e ʻOtua. Mālie anga he ʻEletā fakamaʻalaʻala, ko e lotu, ko e fakafetaʻi, ko e tangilaulau, ko e hā fua e ngaahi tuʻunga kehekehe. Ka ʻoku ou sio he tuʻunga ko eni, ʻoku malava pē ke tau fai ʻe tautolu e lotu ia ʻo ʻikai fakangatangata pē ki he taimi lotu. Tā ko e taimi ko ē ke te tokoni ʻo hangē fakatatau ki he lau ko eni e veesi. Taimi ko ē te te tokoni ai pe te te fakalotolahiʻi ai hoto kaungā fononga, ʻoku malava pē ke te fai ʻaki e saame. ʻA ia ko e lotu ʻe lava pē ʻo fai ʻaki ia. Ko e taimi ko ē te te fakalotolahiʻi ai ʻa hoto kaungā fononga, ʻoku talamai ke ngāueʻaki eni e lea e saame. He ʻoku makehe pea mahulu atu e saame koeʻuhi hangē fakatatau ko e meʻa naʻa mo lave ki ai ʻanenai. ʻI he faʻahinga tuʻunga pē ʻo e moʻui ia. Mamahi pē ʻi he fiefia, he palopalema, pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga, ʻoku kei malava pē, ʻa ia ʻoku pehē, it's a book for all season, ē? ʻA ia ko e tohi ia ki he faʻahinga tuʻunga pē, pea faʻahinga taimi ʻo e moʻui. ʻE malava ai ke te ngāueʻaki ʻe kita ia ʻa e Saame. Ka ʻoku mahuʻinga eni, he ko e foʻi lea ʻoku mahuʻinga, ʻe lau e veesi ko eni ke nofoʻia lahi ʻaupito ʻa kimoutolu ʻa e folofola ʻa Kalaisi. ʻI he talanoa ko ē ʻa e fakaKalisi ia ki he foʻi lea ko e dwell fakapālangi. Ko hono ʻuhinga ʻoʻona ia ke nofoʻia ʻi he kei moʻui. ʻA ia, it makes a difference, ke nofoʻia e folofola ʻe kitautolu he taimi ko ē ʻoku tau kei moʻui ai. Pea ʻi heʻene nofo ko ē e folofola ʻiate kitautolu, ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai kitautolu, ʻoku tau lea ʻaki ʻa e Saame. ʻA ia ko e talanoa kotoa ʻoku tau fai, ʻoku tau lea ʻaki e fakafetaʻi, ʻoku tau lotu. ʻA ia ʻi heʻetau tauhi ko eni hotau vā, mo ʻetau fetokoniʻaki, mo hotau kaungā fononga, ʻoku mahuʻinga eni ʻe mahino leva ai, pe ʻoku dwell ʻa e folofola ʻiate kitautolu ʻoku moʻui pe ʻikai. ʻI he anga ʻetau fakafōtunga ʻoku fai. Ka ʻoku mahuʻinga ʻa e lea naʻe fai ʻe Sīsū he vahe 12 ko Mātiu veesi 35. ʻE tolu, kamata lau pē mei he konga ʻe 34 mo e 35 ʻoku pehē, he ʻoku lea ʻa e ngutu mei he meʻa lahi ʻoku ʻi he loto. ʻOku ʻomi ʻe he tangata angalelei ʻa e meʻa ʻoku lelei, mei he koloa lelei ʻo e loto. Pea ʻoku ʻomi ʻe he tangata angakovi ʻa e ngaahi meʻa kovi mei he koloa kovi ʻo e loto. ʻA ia ʻoku mahuʻinga eni, ʻa e ako ko eni ʻoku tau fai pē hangē ko e talanoa ko ē naʻe fai he ʻeletā, ke tau ako e folofola ke nofo. Naʻe pehē pē he tangata tohi Saame, ʻoku ou fufū hoʻo folofola ʻi hoku loto ke ʻoua naʻa ku angahala ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga eni ʻetau ako e folofola, he ko e taimi ko ē ʻoku tau fetokoniʻaki ai pe te tau talanoa ai mo hotau ngaahi kaungā fononga, ʻoku hoko atu ʻetau lotu, ʻoku hoko atu ʻetau fakafetaʻi ʻi heʻetau ngāueʻaki ko ia e Saame. ʻI he mahino ʻoku nofoʻia e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko hono reflect mai ia ʻa e ako folofola ko ē ʻoku tau hanga ʻo fai. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomi he tafaʻaki ko eni ke tali e fehuʻi. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou mālie ia ʻi he fakakaukau. ʻI ai e meʻa ʻoku ou tokangaʻi ʻaupito he taimi ni, taʻu lahi foki eni ʻeku ngāue fakafaifekau. Pea, ko e taha ʻo e ngāue lahi taha ʻa e kau faifekau ko e meʻa ko ē ko e ʻaʻahi. Pea ko e meʻa eni ʻoku ou fakatokangaʻi he taimi ko ē ʻoku ou takai holo he ʻū ʻapi he ʻaʻahi. ʻOku siʻisiʻi ke te ʻalu atu kita ki ha ʻapi ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku nofo ai, ʻoku fai haʻane lau Tohi Tapu. Very rare. Meimei femoʻuekina pē kāinga ia pe ko e tokotaha he ʻapi ko ia heʻenau ngaahi ngāue kehekehe pē ʻanautolu he ʻapi. Meʻa eni ka ʻoku ou fakatokangaʻi eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku faingataʻaʻia he ʻapi ko ia, most likely he ʻapi kotoa pē ʻoku ʻaʻahi ke ʻi ai ha taha ʻoku faingataʻaʻia pe ʻoku puke lahi, pe ʻoku taʻu ʻene fiha ʻene tokoto. ʻOku ʻi ai pē Tohi Tapu ia ʻoku folahi ʻi hono funga pe ko e tafaʻaki hono mohenga. Ongo tokoua, ʻoku makatuʻunga ʻeku talanoa he ʻoku fanongo ki he mahuʻinga hoʻomo vahevahe. He ko e taimi lahi ʻoku toki fakamahuʻingaʻi ʻe tautolu e Tohi Tapu heʻetau faingataʻaʻia. Ka ʻoku toe mahuʻinga ange e Tohi Tapu ia heʻetau faingamālie. Kae kehe, ko e food for thought. Food for thought, ē? ʻI he fakakaukau ko ē. Hoko mai ki he ʻaho Mōnite, trust in time of trouble, ē? Lauhingoa. Fakamatala mai ange ki he Saame 44, pea mo ʻene ʻaonga ki he kāingalotu fakalūkufua. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e taha foki eni ha meʻa faingataʻa ke te maʻu ai e falala, pe ko e tui mālohi ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Ko e taimi ko ē tokamālie ia, ʻoku faingofua ʻaupito pē ʻete falala ki ha meʻa. Tau fakatātā pē ʻete tau falala ko ē ki he ʻOtua. Ko ʻene taimi pē ʻoku kiʻi tokatāmaki ai, pe ko ha meʻa ʻoku hoko, ʻoku hangehangē ʻoku faʻa toʻo ʻetau falala mei he meʻa ʻoku tau falala ki ai he taimi tokamālie. Pea ko e anga ko ē hoʻo fehuʻi, ʻoku talanoa e fakakaukau foki naʻa ke lave ki ai he Saame 44. Ko kitautolu kotoa ko eni Kalisitiane, ʻosi ʻi ai pē ʻetau aʻusia ʻetau meʻa ko eni ui ko e mamahi pe ko e faingataʻaʻia. Pea ʻoku haʻu ʻi he ngaahi in different forms, ē? Pea ʻoku ʻi ai pē foʻi taimi ia ʻoku tau fou ha faingataʻa pe ko ha palopalema. ʻOku hangē ko ē ʻoku tau fakafehuʻia, ko e hā ʻoku hoko ai e meʻa ko eni kiate au. ʻOku te sio atu ki he tama, ko tau pehē ʻoku ʻikai ke lotu pe ke Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ʻe hoko ki ai. Pea aʻu pē taimi ʻe taha mahalo pē ʻe fakafehuʻia e Kalisitiane, pe ko fē e ʻOtua. Ko kinautolu ko ē naʻa nau hanga ʻo tohi e Saame, naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai, naʻa nau aʻusia, pe naʻa nau fou he ngaahi palopalema ko eni ʻoku tau fou ai, pea mahalo pē naʻe toe kovi ange, pe toe, hūfanga he fakatapu, mahalo pē naʻe toe pango ange e ngaahi meʻa naʻa nau fou ai. Ka naʻa nau hanga ʻo lekooti kotoa pē ʻenau ngaahi aʻusia ko ē ʻi he Tohi Tapu. Pea naʻa ku lave ki ai he mau ako lēsoni ko ē ʻaneafi. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻa e meʻa ko ē naʻe aʻusia he kau tangata ko eni ko ē he Tohi Tapu, ke tau pehē ʻo, sai pē ke u pehē he ko ē naʻe pehē pē tokotaha ko ē Tohi Tapu pea toki ngāue mai, ʻikai. Ko e ʻomai e ngaahi meʻa ko ē ko hotau akoʻanga. Ke tau ako pē mei ai, ke tau afe ʻo te tau toe fou ʻi he meʻa ko ia. Kae kehe, te u foki mai ki hoʻo fehuʻi pea mo e talanoa ko eni e tohi ʻa Saame. Ko e Saame 44 naʻe tohi eni ʻe he ngaahi foha ko ia ʻo Kola. Pea ʻoku talanoa fakatefito ʻa e Saame ko eni he taimi naʻe nofo pōpula mo haʻisia e fānau ʻa ʻIsileli. Pea ko ʻenau tangi eni ki he ʻOtua ke fakahaofi ko ē ʻa kinautolu. Ko e konga ʻuluaki ko ē ʻo e Saame 44, ʻoku talanoa ki he ikuna kāfakafa ʻa e ʻOtua maʻa ʻIsileli, ʻi he kuohili pea mo aʻu pē ki he lolotonga ni. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki ia ki he veesi 3, ka ko e veesi 3 pehē: He naʻe ʻikai te mau maʻu ʻa e fonua ʻi he heletā ʻanautolu. Pea naʻe ʻikai fakamoʻui ʻa kinautolu ʻe honau nima, ka ko ho ʻaofinima mo ho nima toʻomataʻu, mo e maama ʻo ho fofonga, koeʻuhi naʻa ke ʻofa kiate kinautolu. Veesi hono 4 ki he veesi 8, ko e lotu ki he ʻOtua ʻi he ʻilo pau ʻe ikuna ʻa ʻIsileli. Ko e konga ko ē hono ua, ko e ngaahi taimi ko ē naʻe fepaki ʻa ʻIsileli pea mo e faingataʻa, naʻa nau ongoʻi ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu mo e ʻOtua. Pea nau ongoʻi ʻoku ʻikai, hangehangē pē ke ʻikai ha ʻamanaki ʻi he ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku nau fepaki pea mo ia. Talanoa ki ai veesi 9 ki he veesi 16. Pea ko e konga hono tolu leva ʻo e Saame 44, ko e veesi 17 ki he veesi 19, ʻoku pehē ʻe he tohi Saame, naʻe tauhi faitotonu pē ʻa ʻIsileli ki he ʻOtua. Pea ʻoku lekooti e veesi 17 ʻoku pehē: Kuo hoko ʻa e meʻa ni kotoa pē kiate kimautolu, ka naʻe ʻikai te mau fakangalongaloʻi koe, pea naʻe ʻikai te mau fai kākā ʻi hoʻo fuakava. Ko e kotoa e ngaahi fakakaukau ko eni, ko e tohi pē eni kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko e talanoa e Saame ko eni, ko e talanoa kia kitaua, ʻa eni ko ē ʻi he ʻaho ni. Kapau ʻe hoko ē ko ʻeta lotu ʻi he lotolotonga e faingataʻa, lava pē ke tau lea pē, Sihova, heʻikai te fakangaloʻi koe. Heʻikai te u fai kākā ʻi hoʻo fuakava. Tatau pē pe ko e hā e tuʻunga e moʻui te tau ʻi ai. Pea ʻoku fakaʻosi ʻaki leva ʻa e Saame 44, veesi 23 ki he veesi 26, ʻaki ʻa e kole mo e lotu hūfekina ki he tokoni ʻa e ʻEiki. Pehē veesi 23: Ke ke ʻā, ko e hā ʻoku ke mohe ai ʻe Sihova? Tuʻu hake, ʻoua naʻa ke liʻaki ʻa kimautolu ʻo taʻengata. ʻA ia ko e kātoa e ngaahi meʻa ko eni, kāinga fanongo, ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau veiveiua ʻi he lotolotonga ʻo e faingataʻa mo e palopalema. He ko e ʻOtua ʻoku mohu ʻi he ʻofa pea mo e meesi. Fonu ʻi he ʻaloʻofa. He ʻoku talanoa ki ai e veesi 26, ʻoku talamai e veesi 26: Tuʻu hake ko homau tokoni, pea huhuʻi ʻa kimautolu koeʻuhi ko ho ʻaloʻofa. Naʻa ku lave pē ki ai ʻanenai, pea naʻe toe lave poupou mai pē ki ai e faifekau. Tatau ai pē pe ko e hā hotau faingataʻaʻia, pe tau ki fē, pe lahi fēfē ho palopalema. Talamai he Saame 44: Tuʻu hake ko homau tokoni, pea huhuʻi ʻa kimautolu koeʻuhi ko e lahi ʻa hoʻo ʻaloʻofa. Ko e kiʻi fakakaukau pē ʻa e faifekau, ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku fakaofiofi atu ki he fehuʻi. Mālō. Mālō ʻaupito, fakaʻofoʻofa ʻaupito pea ko ʻetau lotu pē ke ne tokonia kitautolu ʻi he vahevahe ko ē ʻoku tau fai. Faifekau, ko e tau anga maheni foki he talanoa e Tohi Tapu, ko e manatu ki he kuohili ko e meʻa fakamamahi. Ka ko ʻetau talanoa ko ē he lēsoni ko ē uike ni ia, mahuʻingaʻia au ke tau manatua ange. ʻOku ou loto pē ke kiʻi vahevahe mai ai ki he mahuʻinga ʻo ʻetau manatua e kuohili, pea mo e takihala ʻa Sihova ʻoku fai ki heʻetau moʻui. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito, ʻoku mālie e fokotuʻu talanoa ʻoku ke hanga ʻo fai he ʻoku tau anga maheni ke lea ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe loi ia ko e taimi ko ē ʻoku tau manatu ai ki he kuohili ʻoku fakamamahi maʻu pē kiate kitautolu. He ʻoku tau manatu kitautolu ia ki he meʻa ko ē naʻa tau hanga ʻo fai. Pea ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi tōnounou mo e hā fua ʻo fakalotomamahi kiate kitautolu. Ka ko e manatu ko ē ki he kuohili ʻa eni ʻoku talanoa ki ai e lēsoni, ko ʻetau manatu ʻa kitautolu ia ki he ʻaloʻofa, pea mo e faitotonu ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku ou fie fai pē ha kiʻi talanoa, ha kiʻi talaloto, ke fakatatau ke taliʻaki ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e motuʻa ni ʻoku ou faʻa talanoaʻaki pē, naʻe fai mai e kumi moʻui ki Nuʻusila. Mau nofo ʻi Nuʻusila ʻo aʻu ki he tuʻunga mau ʻova ʻi Nuʻusila. Naʻe aʻu ki he ngaahi tuʻunga ke mau foki. Naʻe ʻomai e tohi ke mau foki. Ka ʻi he ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻEiki, naʻa ne hanga ʻo foaki mai ʻemau pepa. Maʻu mo ʻemau nofo fonua. Naʻe ʻi ai e taimi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ke mau nofo ai. Naʻa mau hanga ʻo lotua, mo e ngāue naʻa ku ngāue ai, lahi ange taimi ʻofu e ngāue ʻi he taimi ʻoku ou fai e ngāue. Fiemaʻu ke mau hiki mei he fale naʻa mau ʻi ai, pea naʻa mau hanga leva ʻo lotua. Naʻe hanga he ʻEiki ʻo tali ʻi he founga naʻe ʻikai ke u lava ke u hanga mahino. Mau hiki ai mei he feituʻu naʻa mau ʻi ai ke mau hiki ki Christchurch. Ko e ʻosi eni ʻa e mofuike lahi ko ē naʻe fai hoko ʻi Christchurch. Hola mai e kakai ki homau ngaahi feituʻu, Saute ko ia ʻo Motu Saute ʻo Nuʻusila. Ko kimautolu eni ʻoku mau tuʻu mautolu ke mau ō nofo ʻi Christchurch. Ko e feituʻu ko ē naʻa mau ō nofo ai ko e feituʻu ia naʻe kovi taha e hoko e mofuike. Taimi naʻa mau ō atu ʻo sio ki he fale naʻe ʻomai. Lahi taha e ngaahi kuo tofanga loa e feituʻu ʻoku lahi e ngaahi fale kuo ʻosi holo ʻi he mofuike. Ka koeʻuhi ko e tali lotu eni ʻa e ʻEiki kiate au mo e kiʻi fāmili naʻa mau ʻalu ʻo nofo ai heni. ʻI he Tīsema e taʻu ko ia, ʻaho 24 naʻe toe hoko mo e lulu ia ai. ʻOku ou talanoa eni. Naʻe ʻikai ke pehē ko ha tokotaha ʻoku ia naʻa ku tui mālohi. ʻIkai ko ha tokotaha ʻoku ia pehē ʻoku ou toe sai ange au ʻi ha taha. Ka koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻe hanga he ʻEiki ʻo fai he ko au naʻa ku haʻu ʻo ngāue. Ko au naʻa ku ngāue ke maʻu ha foʻi mā ke kai e fānau. ʻI he meʻa kotoa pē naʻa ku fai ko ia ke ʻi ai ha monūʻia pe ko ha kahaʻu ki hoku kiʻi fāmili. ʻO aʻu eni ke maʻu ʻemau pepa. Pea taimi naʻa mau nofo ai he ʻapi ko eni, taimi ko ē naʻa mau ʻave atu ai kimautolu ki he ʻapi ko eni, ʻoku ou talanoa eni ki he tataki ʻa e ʻEiki. Naʻe ʻosi ʻi ai pē kau tangata ena naʻa nau nofo mai ʻo tali ke fakahifo ʻemau kiʻi ngaahi ʻotoʻota. Naʻa mau ō atu ʻo hū ki he fale, naʻe ʻosi ʻi ai pē fefine ia he fale ko eni, ʻoku ne hanga ʻo fakamaʻa mai ai ʻa e fale. Ka ko ʻeku talanoa, ʻi he ngaahi tuʻunga ko ia, taimi ko ē naʻe tō mai ai ʻa e lulu ia ko eni, ʻoku ou lea moʻo he moʻoni, naʻe ʻosi tuʻu pē hoku kiʻi fāmili au ki he movete. ʻI he fakafōtunga hoku hoa ko Moni naʻa ne fuʻu ilifia ʻaupito ʻi he hoko mai ko ē naʻe mofuike pea naʻa ne tānaki e kiʻi fānau ke mau hola. Ka naʻa ku tuʻu au ia heni pea naʻa ku tuʻu he kiʻi loto fale ko eni. Ka ko e meʻa ko ē naʻe haʻu ko ē kiate au, ko e feituʻu eni naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomi kimautolu ki ai. Pea ʻoku ou tui taʻe veiveiua ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai kiate kimautolu. Ka ʻilonga pē ko e tō ha tsunami ia, te mau kei hao pē mautolu he kiʻi fale ko ē. Kae kehe, naʻe ʻikai te u fie mavahe mei heni. Ka ʻi he kole ʻa hoku hoa pea mau heka he meʻalele ʻo mau mavahe mei ai. Ka ʻi he ʻosi ange ngaahi meʻa kātoa, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa naʻe hoko. Naʻe kei tuʻu pē meʻa mo e fale ko eni. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeku talanoa, ʻi he ngaahi tuʻunga ko ia, naʻa ne hanga fakamālohiʻi au ki he ʻaho ni. ʻI he tuʻunga ko eni kuo u aʻu mo e kiʻi fāmili ʻo fai mai e feinga eni ki ʻAositelēlia ni. Neongo teʻeki ke ʻosi ʻa e ako. Ka ʻi he ngaahi meʻa ʻi he faitotonu ʻa e ʻEiki kiate kimautolu, ʻomi kimautolu mei Nuʻusila ki heni. ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahi. Pea kiate au ko e taimi kotoa pē ʻoku ou fehangahangai ai mo ha faingataʻa, ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo fakakaukau ki he faitotonu mo e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai maʻa kimautolu. He taimi naʻa mau fiekaia ai, naʻa ne hanga ʻo fafanga kimautolu. Taimi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fale ke mau nofo ai, naʻa ne tokonaki mai ʻa e nofoʻanga. He taimi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngāue, naʻa ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ngāue. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ʻoku ne ʻomi eni e fakakaukau ko eni fakatatau ki he fehuʻi kuo ʻomai kiate au. Naʻe hangē pē ko e ʻomi e ngaahi talanoa ko eni ʻoku tau fakatokangaʻi he talanoa e ngaahi Saame, ʻoku nau talanoa ki he meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi, fai ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻIsileli heʻenau fononga mei ʻIsipite ki he Kēnani. Pea ʻoku pehē pē, ʻoku ou tui ʻa kitautolu kātoa mo e kau fanongo ʻoku nau meʻa mai he ope, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai hoʻo moʻui. Ka he taimi ko ē ʻoku tau tō ai ki he faingataʻa, ko e taimi totonu ke tau manatu ki he lelei kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai maʻa kitautolu. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau toki aʻu mai eni ki he taʻu foʻou ko eni, ʻetau vakai mo ʻetau sio ko ē ki mui ki he taʻu motuʻa kuo tau māvae mo ia. ʻOku tau fefakamoʻoniʻaki kotoa pē he ngaahi tuʻunga mo e taimi ʻo e moʻui. Naʻe ʻikai ke tau ʻi heni, mei ʻi heni he ʻaho ni ka koeʻuhi ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē, ka ko e ʻaloʻofa ia mo e kelesi ʻa e ʻEiki ʻoku tau kau fakataha ai. Pehē ʻi heni pehē, ʻoku mahuʻinga ai kiate kitautolu ia, ko ʻetau manatu, ko ʻetau manatu ki he lelei ne fai mo e ʻaloʻofa ne fai ʻe Kalaisi maʻa kitautolu. Mahalo ʻoku sai ke tukuange ʻetau manatu kiate kitautolu, ko e ngaahi meʻa ne tau fai he kuohili, he ʻoku ne ʻomai e fakalotomamahi kiate kitautolu. Ka ke tau manatuʻi ʻa e lelei mo e kelesi kuo fai ʻe Kalaisi maʻa kitautolu. Ko ia te ne ʻomi ai ʻa e lotolahi. Pea hangē ko e ngaahi tohi ko eni kuo tohi ʻe he kau tangata ko eni ki he meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki kiate kinautolu. Ne ʻomi ai e lotolahi, ne ʻomi ai mo e ʻamanaki lelei kiate kitautolu. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito e tufunga ʻa e vahevahe mālie mo e talaloto moʻoni ki he aʻusia, pea mo e lavameʻa ʻa e ʻOtua he moʻui. Ko e kiʻi fakatalanoa ʻoku ou faʻa fai. We have come this far with God to look back. Pea ko hono moʻoni ʻoku ou faʻa lea fakahua ki he kāingalotu. Kāingalotu, ko e tuʻunga ko eni ʻoku tau aʻu ki ai pea mo e fononga mo e ʻOtua. Ka tau ka toe faifai ange kuo tau toe liliu ʻetau moʻui. There is something wrong somewhere. God has done so much maʻatautolu. Pea moʻoni hoʻo fakatalanoa. Ko e manatu, ʻikai ko e manatu ʻa Pelikani, ka Pelikani ʻaneafi. Manatu he meʻa naʻe fai ʻe Sihova maʻa Pelikani, ʻoku ou aʻusia ai. Mālie ʻaupito e faifekau. ʻAho Tūsite eni e ongo tokoua. Ko Saame 22, ko Saame mālie ʻaupito, ʻaupito lau hingoa. ʻOku ou loto pē ke kiʻi talatalanoa mai ki ai. ʻOku fokotuʻu e ʻaho pehē, a psalm of despair. Mālō lau hingoa. Mālō ʻaupito, e tākiekina faifekau, pehē foki he vahevahe mo e talaloto ʻoku fai ʻe faifekau tufunga. Pea ʻoku mālie ia ʻi he ngaahi Saame kuo toʻo mai he uike ni ke tau talanoa ki ai. ʻA e Saame 44 naʻe toki fai talanoa ki ai ke tau maʻu ʻa e falala ki he ʻOtua he taimi ʻo e faingataʻa. Pea ko eni ʻoku aʻu mai ki he Saame ko eni, ko e fakalotolahi ʻi he taimi ko ia ʻo e loto foʻi. Ko e Saame ko eni naʻe tohi pē ʻe Tēvita. Pea ko e taha eni ʻo e Saame naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū he taimi ko ē naʻe tutuki ai he kolosi. Talanoa ki ai ʻa Mātiu vahe 27 veesi 46. Ko e lea ko ē Saame vahe 22 veesi 1, ʻoku malava tokoni ki ha taha ke fakahā ʻa e taimi ko ē ʻoku ne ongoʻi mamahi pe ʻoku ne ongoʻi liʻekina ai. Kapau te tau fakakaukauloto he taimi ni ki he lolotonga ko ia e tutuki ʻo Kalaisi he kolosi, pe lolotonga ʻene tautau ko ē he kolosi. Pea ko e lea foki eni naʻe tō mai pea mei hono fofonga, ʻa ē naʻe lekooti ʻe Mātiu. Pea ko e toʻo e kouti ʻe Sīsū ʻa e lea ko eni pea mei he Saame 22. ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Hoko atu e veesi, ko e hā ʻoku ke mamaʻo ai mei hoku tokoni kiate au, pea mei he ngaahi lea ʻo ʻeku tangi? Pea ʻoku hoko ko e Saame ko ē 22 ʻoku hoko atu e ngaahi veesi, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi meʻa naʻe ʻia Sīsū, lolotonga ʻene tautau ko ia ʻi he kolosi. Ko e veesi 14, ʻenau hanga ʻo tuki faʻo ʻa e nima pea mo e vaʻe. ʻOku tohi ʻo lekooti ʻo pehē, kuo lilingi au ʻo hangē ko e vai, pea kuo homo hoku ngaahi hui kotoa pē. Veesi 16, ʻoku ne pehē, kuo kāpui au he fuʻu kakai fakamanavahē. Ko e veesi 7 ki he veesi 8, ʻoku ne pehē naʻa nau manuki kiate au. 17 ia. Veesi 18, ʻoku nau tufa hoku ngaahi kofu ʻiate kinautolu mo fai ʻa e talotalo ki hoku pulupulu. Veesi 15, talamai naʻa ne fieinua ʻo tatali, lolotonga ko ia ʻoku ne tatali ki he taimi ʻo ʻene pekia. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai he Saame ko eni, pea hangē ko e ʻulu e ʻaho ko eni, ko e Saame ʻo e taimi ʻo e loto foʻi. Mahalo pē he ʻikai ke tau aʻusia tautolu ia ʻa e faingataʻa ko ē naʻe aʻu ki ai pe naʻe tofanga mo Sīsū, ʻa hono tataki mai ia ʻo aʻu pē ʻo tutuki ki he kolosi. Mahalo pē he ʻikai ke tau aʻu tautolu ki ha tuʻunga faingataʻaʻia pehē. Ka ʻe ʻi ai pē tuʻunga ia ʻi he pilikimi ko eni mo ʻetau fononga ko e Kalisitiane, ʻe ʻi ai pē foʻi tuʻunga ia te ke ongoʻi koe ʻoku ke loto foʻi. ʻE ʻi ai pē foʻi tuʻunga te u aʻu ki ai, pea te u ongoʻi au ʻoku ou loto foʻi he fai e lotu. Te u loto foʻi, pea ngaahi meʻa ko ē naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai. Ko e taʻu eni ʻe fiha ʻetau fai e lotu. ʻOku talamai he tohi ko Fakahā vahe 22, kuo ke maʻu ho pale telia naʻa faʻao ʻe ha taha kehe. Ko e Saame ko eni ʻoku ne ʻomai e fakalotolahi ʻi he taimi ko ia te tau meimei ongoʻi ai ko ē te tau lī tauveli. Taimi ko ē ʻoku tau meimei ongoʻi ai kuo ʻosi ʻetau kātaki ke tau loto foʻi. Pea heʻetau aʻu ko ē ki he tuʻunga ko ia, kuo ako mai he Saame ko eni ke tau lotu pea mo hū ki he ʻOtua. ʻOmai he veesi 11 e fakakaukau ʻoku pehē, ʻoua naʻa ke mamaʻo ʻiate au, he ʻoku ofi ʻa e mamahi, he ʻoku ʻikai ha taha ke tokoni. Taimi ko ē ʻoku tau faingamālie ai, maʻu e meʻa hotau nima, ko hotau ngaahi kaungāmeʻa ʻoku nau ō mai ʻoku tau feohi mo e hā. Ko e taimi pē ʻoku te faingataʻaʻia ai kita, taimi lahi, ʻoku ʻikai ke toe ʻasi mai hotau kaungāmeʻa ia ʻo kita. ʻOku nau puli kotoa kinautolu. Hangē pē ko ē naʻe hoko e foha maumau koloa. ʻOku talamai he veesi 11 ia ʻo e Saame 22. ʻOtua, ʻoua naʻa ke mamaʻo ʻiate au, he ʻoku ofi ʻa e mamahi, he ʻoku ʻikai ha taha ʻe tokoni. Fāmili, tatau ai pē ko e hā e tuʻunga te ke ʻi ai pea ʻosi hoʻo ngaahi kaungāmeʻa mo e hā fua mo hai fua e kakai ʻoku tokoni mo vāofi kiate koe. Ko Sihova ʻoku tuʻu tafaʻaki ke poupou mo tokoni kiate koe. Regardless pe ko e hā ho palopalema mo faingataʻaʻia. Pea ʻoua pē naʻa ha taimi te ke fakakaukau ke loto foʻi. He ko Sihova, ko e toʻa, pea ʻoku ʻi ai e ivi mo e mālohi. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau sio ʻaki e mata ko eni ʻo e tui he taimi ʻo e faingataʻa. He ko e faingataʻa ʻoku tau fou ai, ʻoku fuonounou pē ia. ʻE taimi siʻi pē pea mei heni kuo matolo ʻa e lona ia ko ia. Pea ko e meʻa ʻoku hoko mai ko e fiefia pea mo e nekeneka. ʻOku hoko atu leva he veesi 25 pea mo e veesi 26 ʻoku pehē, ʻE ʻiate koe pē ʻeku fakafetaʻi ʻi he fakataha lahi. Te u fakamoʻoni ʻeku ngaahi fuakava ʻi ho ʻao, ʻo kinautolu ʻoku manavahē kiate ia. Veesi 26, ʻE kai ʻe he angamalū ke mākona, ʻe fakafetaʻi kia Sihova ʻa kinautolu ʻoku kumi kiate ia, ʻe moʻui taʻengata homou laumālie. Fāmili, he taimi ko ē ʻoku ke ongoʻi ai, ʻoku ke ongoʻi loto foʻi ai, ʻoku ou fakapapau atu, ʻoku talanoa mai e Saame, ʻoku fanongo mai ʻa Sihova kiate koe. ʻOku ne hanga ʻo ʻafioʻi hotau faingataʻaʻia. Neongo ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo sio ki he ʻOtua, ke tau ʻiloʻi pe ko fē ia. Tau talanoa e folofola mo e Saame, ko Sihova ʻoku ʻi hotau tafaʻaki. ʻOua pē naʻa ke loto foʻi. Veesi 24, ʻi he fakaʻosi ʻaki e konga ko eni ʻoku pehē, He naʻe ʻikai te ne manuki pe fehiʻa ki he mamahi ʻo e mamahiʻia, pea naʻe ʻikai te ne fufū hono fofonga ʻiate ia, ka ʻi heʻene tangi kiate ia, naʻa ne hanga ʻo ongoʻi. ʻOku fanongo mai ʻa Sihova ki ho faingataʻaʻia. Pea te ne tali hoʻo lotu. Mahalo pē te ne tali he ʻaho ni ʻa hoʻo fiemaʻu vivili. Pe ko ʻapongipongi, pe ko e ʻosi ha taʻu ʻe ua pea mei heni. Ka ʻoku fanongo ʻa Sihova, pea ʻoku ne tali ʻa ʻetau lotu ʻo fakatatau pea mo hono finangalo. Ko e konga pē ia faifekau ʻi he fehuʻi ʻoku ke ʻomai kuo fai e lave atu ki ai. Mālō. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Fakakoloa lahi moʻoni, moʻoni e ngaahi fakakaukau fokotuʻu ke fai ʻaki hono tākiekina kitautolu he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ʻe Faifekau Tufunga, ki he faʻahinga palopalema ʻoku tau fehangahangai mo ia. Lahi ʻetau fakamamaʻu pē ia tautolu. Lahi e taimi lahi ʻoku tau sio ʻoku ngata pē ʻi heʻetau moʻui. Pea ko e anga ko ʻeku fakamāʻopoʻopo, ko e ʻuhinga eni ʻoku tau taumofoki ai he lotu. Ko e ʻuhinga eni ʻoku tau ʻita pē pea tau tangutu. Ko e ʻuhinga eni ʻoku tau fetaulaki ai mo e faingataʻa pea vaivai ʻetau tui. ʻUhinga he ʻoku tau sio, ko e sio ngata pē ia au. Sio pē au ki heʻeku lelei. Sio pē au ki heʻeku sai. Fakaʻamu au ʻe tufunga ke kiʻi tokoni mai muʻa ki he founga ʻe hiki ai ʻetau tokanga mei he palopalema. Pea foʻi tuitui ē, ʻe hiki ʻetau tokanga mei he palopalema. ʻA ia ʻoku tau fehangahangai mo ia. Ke fakamaʻu he ʻofa, pea mo e faitotonu ʻa e ʻOtua. Naʻa ke kiʻi lave ki ai ʻanenai. Ka ʻoku mahuʻinga ke toe kiʻi faoʻi atu ia ke tau fanongo ki ai ʻi he houa. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻe Faifekau, ʻe faingamālie. Ko e kiʻi fakakaukau ʻoku ou tānaki atu pē ki he meʻa kuo lave ki ai ʻe ʻEletā. Ko e taimi foki ʻoku faingataʻa, taimi ʻoku tau fehangahangai mo e palopalema he ko e ngāue ʻa e fili ia. Ko ʻene feinga pē ke fakapūlouʻi kitautolu ʻi he ngaahi nānunga pe ko e ngaahi kovi kotoa pē ʻoku tau fehangahangai mo ia. Ka ʻoku tau fakamālō ko e ʻuhinga ko e ako ko eni ʻomi kiate kitautolu pea mo e tohi ko ē Saame. ʻOku ne hanga ʻomi kiate kitautolu ko e taimi mahuʻinga eni ia ke tau look outside the box. Ke tau sio mamaʻo ʻo mavahe mei he faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia ki tuʻa, pea ko Kalaisi ʻoku ʻi tuʻa. He ko ia te ne ʻomi ko ē e fakafiemālie kiate kitautolu. Ka ko e kiʻi observation pē ʻe Faifekau mo ʻEletā, ʻi he anga ʻeku sio ki he ngaahi Saame ko eni. Kapau te tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ka tau fika he Saame ko eni ko ē ʻa Tēvita. ʻOku hangē ko ē ke, manatuʻi ko e taimi ʻoku tau lotu ai, ʻoku tau ʻaʻapa ko e ʻOtua, ē? Ka ʻi he taimi ʻoku tau fai ʻe tautolu e lotu, we are praying to a God that is far away from us. ʻI he anga e lea ʻetau lotu. Kapau te mou hanga ʻo fakatokangaʻi ʻi he ngaahi Saame ko eni he lotu mo e, ʻoku hangē ko e kau tangata eni ia ʻoku nau hanga ʻe kinautolu ʻo fakafiufiuʻi e ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo reflect mai kiate kitautolu ʻa e vāofi ʻa e kau tangata ni pea mo e ʻOtua. Ka tau tautefito kia Tēvita. ʻOku nau hanga ʻo fakafiufiuʻi e ʻOtua pea ko e faʻahinga lea ʻoku nau ngāueʻaki, ʻoku hangē pē ia ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mai ko e talanoa ʻa e foha ki he tamai. Kiʻi foha ki he tamai, ʻoku ne hanga ʻo fakafiufiuʻi e ʻOtua. Ka ʻoku mahuʻinga ia kiate kitautolu, he ʻoku ne hanga ʻo reflect mai kiate kitautolu ʻa e vā ko ē ʻo Tēvita pea mo e ʻOtua. ʻIkai ke pehē ko ʻetau haʻu ki he lotu, mo ʻetau lau e folofola, mo e meʻa kotoa ko ia, heʻikai ke tau fehangahangai ai kitautolu mo e palopalema. Ka ʻoku ʻi ai ʻene kehekehe. Fakatokangaʻi he Saame, ʻoku ʻi ai foki ʻetau, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku pehē, ko e taimi ko ē ʻoku nau talanoa ai ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau fehangahangai mo ia, it helps them. Ka ʻoku faʻa palopalema ia ko ʻetau talanoa tautolu ki he kakai hala. Ka ko eni ia ʻoku nau hanu pea, ko e tohi ko ē ʻa e tohi Saame, ʻoku ne hanu pea ne ki he ʻOtua. Pea tau tautolu hanu pea tau lāunga tautolu ki he kakai hala ia. ʻO toe lahi ange e palopalema ʻoku tau fehangahangai mo ia. Ka ʻoku ʻasi ko ē he talanoa ko ē he folofola, ko e hanu ki he ʻOtua, pea ʻoku hangē ne fakafiufiu e ʻOtua, ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku toe foki. ʻOku fakatokangaʻi e anga liliu ko eni ko ē ʻa e talanoa. ʻI heʻene hangē haʻane lāunga pe ko haʻane, ʻa e tangata tohi Saame, ka ʻi he ʻosi ange ko ia, kuo liliu hake leva ia hangē haʻane fakafetaʻi. Meʻa ko ē ne talanoa ki ai ʻa e ʻEletā, ʻi he vahe tatau. ʻA ia, ko e meʻa leva ʻoku ne fakaʻali mai kiate kitautolu ia, ko e kakai pē eni ia kuo nau fonu ʻi he faingataʻa. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku kei maʻu ʻenau tui ki he ʻOtua. ʻOku nau kei hanga pē ʻo ʻilo, ka ko e hangē ko e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai, neongo ko e hā ha lahi e ngaahi faingataʻa te tau fehangahangai mo ia, ʻoku kei mahulu ange pē ʻaloʻofa mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻanenai, ʻoku tau kei manatu maʻu pē ki he kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko ʻetau kei ʻi heni he ʻaho ni, ʻo makatuʻunga he kelesi mo e ʻaloʻofa ko ia. Ka ʻoku ou tui ʻe Faifekau, ko e anga pē ʻoku kiʻi talanoa atu e tafaʻaki ko eni. ʻO hangē ko e, pea tā neʻineʻi pē ke pehē ko e tangata ʻa Tēvita ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi ʻa Ngāue, ko e tangata naʻe muia ʻa e loto ʻo e ʻOtua. ʻO fakatatau ki he anga ko ē ʻene tohi ko eni ko e ngaahi Saame, ʻOku ne hanga fakafiufiu pea kiate au ia ʻoku faingataʻa ka au ke u fai ha lotu pehē, ka ʻoku ne hanga reflect mai how close he was with God. Ka ko e fehuʻi ia kia taua. ʻOku fēfē ʻa hota vā pea mo e ʻOtua? He taimi ko ē ʻoku ta lotu ai, ʻoku ke lotu ki he ʻOtua ʻoku ofi ʻaupito kiate koe he taimi ʻo e faingataʻa? Pe ko ʻeta lotu ʻo tau ki he ʻOtua ʻoku nofo, hangē ko e lau ko ē ʻa e tohi, he's watching from a distance. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi he tuʻunga ko eni mo ta sio ki ai, ʻo fakatatau ki he talanoa ko eni ʻa e Saame, ko e talanoa ʻa e Saame ia. ʻOku ne hanga fakahaaʻi mai ai, ko ʻene lotu pea mo e tuʻunga ko eni ki he ʻOtua ʻoku ofi kiate ia. Pea neongo ʻa e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻene fehangahangai mo ia, ka ʻoku kei mahulu, pea kei māfana mai ʻa e ʻaloʻofa mo e kelesi ʻa e ʻOtua kiate ia. ʻOku ou tui ko e meʻa totonu pē ia ʻoku ʻomi ke tau ako mo tautolu ki ai ʻa e Kalisitiane he ʻaho ni. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito e Faifekau ʻa e tānaki pea mo e vahevahe mahuʻinga ke tau mahuʻingaʻia. He ko e ʻuhinga ko ē ʻoku tau tau mo foki ai, ko ʻetau sio pē tautolu kia tautolu. Tau kiʻi sio muʻa kia Sīsū. Tau kiʻi fakatatau muʻa ki he kau tangata tohi Saame. He ko e malava ia. Ko ia te ne toʻo hotau mamahi. Hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa ʻEletā. Mālō ʻaupito e Faifekau. Ko e ʻEletā. 44 e ngaahi Saame, 22 e Saame, ko e 13 ʻene Saame. ʻOku ou mahuʻingaʻia he hono ʻomai ko ē he lēsoni tākiekina ʻo e uike ni. Tau sio ki he 44 mo hono fakakaukau mo ʻene ʻaonga ki heʻetau fononga. Tau sio ki he 22 pea mo hono fakatatau ki he pekia ʻa Sīsū ʻoku ʻaonga ki heʻetau fononga. Vahevahe mai 13. 13 e ngaahi Saame mo e lēsoni te tau ako pē mei ai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e fakakaukau foki ʻo e ʻaho ko eni ʻoku fakalea pehē pea mei he loto foʻi ki he ʻamanaki. Pea ko e, naʻe lave ki ai e Faifekau Tufunga ʻanenai. ʻA e, ʻi ai pē taimi ʻoku tau fehangahangai mo e fakakaukau ko eni, ʻoku fuʻu mamaʻo ʻaupito e ʻOtua meiate kitautolu, ē? Pea ʻoku ʻomai leva he Saame ko eni, ʻoku lekooti ʻe Tēvita he veesi ʻuluaki, pea ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e Faifekau he faʻahinga lea ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻe Tēvita ke talanoa ki he ʻOtua, ne pehē, veesi ʻuluaki. ʻE fēfē hono fuoloa, mo hoʻo kei fakangalongaloʻi au, ke taʻengata, ʻe fēfē hono fuoloa hoʻo fufū ho fofonga ʻiate au. Hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e Faifekau ʻanenai, he ʻikai ke tau lava tautolu ʻo talanoa pehē ki he ʻOtua ʻaki e faʻahinga lea ko eni naʻe ngāueʻaki ʻe Tēvita. ʻE fēfē hono fuoloa? Meʻa ni te ke fakangalongaloʻi pē au ʻo taʻengata. Ko e hā hono fuoloa hoʻo fufū ho fofonga meiate au? Pea naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku ʻi ai foki e taimi lahi ʻoku tau lotu pē ʻo kole ki he ʻOtua ha faʻahinga meʻa pea ʻoku tau loto pē ke hoko pē he taimi ko ia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau lotu ai ki he ʻOtua, pea ʻikai tali mai he ʻOtua e lotu he taimi pē ko ia, ka tau nofo ko ē kiʻi tatali. ʻOku ʻi ai leva e faʻahinga meʻa ʻoku ne hanga fakatupunga ʻi he lōloa ko ē e tatali, ʻoku ne fanauʻi mai leva ʻe ia ʻa e meʻa ko eni ko e loto foʻi, meʻa ko eni ko e huʻuhuʻu. Pea ko e veesi ʻuluaki leva mo e veesi ua, ʻoku ne hanga ʻe Tēvita ʻo valokiʻi e ʻOtua ki he fuoloa, pe ko e hā e fuoloa ke tali mai ʻene lotu. ʻE Sihova, ko e hā hono fuoloa? Ko e hā hono fuoloa ʻe ʻikai ke ke hanga ʻo manatuʻi au? Meʻa ni te ke fakangaloki pē au ʻo taʻengata? ʻOku ou tui pē kapau te tau, ko e ʻuhinga foki hotau natula fakatonga e fakaʻapaʻapa, ke tau lava ʻo lea pehē ki heʻetau tamai ko ē fakaemāmani. Pea ʻoku tau maʻu ai pē faʻahinga fakakaukau pehē, he ʻikai ke tau lava ʻo fuʻu fetuʻutaki ʻaki ha faʻahinga lea pehē ki he ʻOtua. Veesi ko ē hono ua, ʻoku pehē, ʻe fēfē hono fuoloa mo ʻeku lauloto mo hoku laumālie ʻo loto mamahi ʻi he ʻaho kotoa pē? ʻE fēfē hono fuoloa mo e fielahi kiate au ʻa hoku fili? Pea ʻoku talanoa leva ʻa Tēvita he veesi tolu mo e veesi fā, ʻoku ne kole ki he ʻOtua, ʻOtua, ʻofa mai ʻo fai ha meʻa, koeʻuhi ke ʻoua ʻe fielahi mai hoku fili kiate au. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ne talanoa, ka ke hanga ʻo fakaʻā hoku mata ke toʻo ʻa e veiveiua pea meiate au. Veesi 3, ʻE Sihova ko hoku ʻOtua, ke ke tokanga mai pea ongoʻi au. Fakamaama hoku mata, telia naʻa ku mohe ʻi he mohe ʻo e mate. Veesi 4, telia naʻa pehē ʻe hoku fili, kuo u ikuna ia, pea fiefia ʻa kinautolu ʻoku fakamamahiʻi au ʻo kau ka ngāue. Sio ki he lotu mālie naʻe fai ʻe Tēvita. ʻA ia ko e pehē ʻe Tēvita, ko e fuoloa ko ē taʻetali mai ʻe he ʻOtua ʻene lotu, ke fai ha meʻa ki hono fili, pea ʻoku fakakaukau leva e fili ia kuo nau ikuna kinautolu. Talaange ʻe Tēvita, ʻOtua, fai mo ke fai ha meʻa he taimi ni pē. Ke ʻoua naʻa fakakaukau e fili ʻoku mālohi ʻiate koe pe ʻiate au. Pea ko ʻene aʻu mai ko ē ki he veesi 5, ʻoku fakahā leva ʻe Tēvita ʻa ʻene falala kakato ʻi he ʻOtua mo ʻene fakamoʻui. Pehē, ka kuo u falala ki hoʻo ʻaloʻofa, ʻo fiefia hoku loto ʻi hoʻo fakamoʻui. Pea ne fakaʻosi ʻaki leva ʻene hiva fakafetaʻi ki he ʻOtua he veesi 6. ʻOku ne pehē, te u hiva kia Sihova, ko e meʻa ʻi heʻene fai lelei lahi ʻaupito kiate au. Ko e Saame ni ʻoku ne hanga ʻo fakapapauʻi mai, ko e ngaahi palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua ʻi he folofola, pea mo e tohi ko ē ʻa Saame. Fāmili, ko e palōmesi ko eni kia koe pea mo au. Naʻe ʻikai ko e palōmesi pē eni ia kia Tēvita, ʻoku ʻikai ko e palōmesi pē eni ia ki he kau paionia he folofola. Ko e palōmesi ko eni, ko e palōmesi ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au. Ka ʻoku ʻi ai leva ha meʻa ʻoku te fiemaʻu vivili, pea hangē ko e talanoa ʻa e faifekau. Fiemaʻu ke fakaava hoto loto pea te talanoa hangatonu ki he ʻOtua. Ko ʻetau ō ko ē ki he tuʻi fakaemāmani, kuo pau ke ʻi ai pē ngaahi lea ki he tuʻi. Tau ako ki ai, tau kiʻi ako he lēsoni Tonga, ʻoku ʻi ai lea ki he haʻa meʻavale, houʻeiki pea mo e tuʻi. Pea ʻoku tau faʻa ngāueʻaki pē ʻetau lotu ki he ʻOtua, ʻoku tau hangē ko e tuʻi ia ngaahi tuʻi ke tau lea fakatuʻi, fakaʻeiʻeiki. Ka ko eni hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, ko Tēvita mo e kau tangata ko eni. Naʻa nau tala hangatonu pē honau loto. Ko e hā pē meʻa ʻoku ʻi he loto, tala hangatonu pē ki he ʻOtua. Ko ia ʻe faifekau ʻa e kiʻi fakakaukau kuo hanga ʻo ʻomai, pea mo e ʻamanaki kuo ʻomai he Saame ko eni, pea mei he loto foʻi, ke ne hanga ʻo tākiekina kitautolu, ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki lelei, kapau ʻe tuku ʻetau falala kia Sihova. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, fakakoloa lahi ʻaupito e fakakaukau ʻoku fokotuʻu pea mei he 13 e ngaahi Saame. ʻE Faifekau Tufunga, ke ʻilo e pole ko ē ki heʻetau moʻui he moʻui ko eni, he taimi ni, ʻa ia ʻoku poleʻi ʻaki kitautolu. ʻOku malava he ngaahi pole ko ia ke ne ʻunuki kitautolu pe langa hake haʻatau vāofi mo e ʻOtua. ʻOku toe malava nai he ngaahi pole ko ia ke ne ʻomi ha ʻā vahevahe, ke ne taʻofi kitautolu mei he feohi mo e ʻOtua. Kiʻi fakatalanoa mai angē he ongo fakakaukau ko ia, ʻe Faifekau. Mālō ʻaupito, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ko e taha eni ʻa e fehuʻi mahuʻinga ʻaupito, ko e meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia, ko e faingataʻa mo e pole ʻoku tau fehangahangai fakaʻaho pē pea mo ia. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku makatuʻunga ko fē, ʻa ia ko fē tafaʻaki te te teiki. Mei he experience ʻoku te maʻu pea mo e, hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau talanoa ʻi he kamataʻanga, ko ʻetau ako ko eni e folofola, ʻoku fiemaʻu ke nofoʻia he folofola ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu. Mei heʻene pehē neongo e hoko mai e ngaahi faingataʻa, ʻoku tau ʻiloʻi pē ʻoku mālie ia he talanoa mo e vahevahe naʻe fai ko ē he ʻEletā, he tohi ko eni he vahe ko ia hono 13 ko ē Saame. Vahe ta fatongia, kiate au ia ʻoku ou fiefia au ʻi he Saame ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e faingamālie, ne tala mai kiate au, ʻoku malava pē ke u lotu pehē. ʻO hangē ko ia naʻe fai ko ē ʻe Tēvita. ʻOku malava pē ke u fakaava hoku loto ʻo tala ki he ʻOtua. Pea he taimi tatau, ko e meʻa ko ē he hili ko ē naʻe hanga ʻe Tēvita tala ʻene fiemaʻu ē ki he ʻOtua e meʻa ko ē ke ne hanga fai. Mālie e meʻa naʻe lau mai ko ē he ʻEletā veesi 3 ʻo ne pehē, ka ke fakamaama hoku mata telia naʻa ku mohe ʻi he mohe ʻo e mate. Naʻa ne toe kole, ʻa ia, lolotonga ia, ne toe kole leva ke ne tokangaʻi, ʻa ia naʻe toe tafoki ʻaki leva ʻa Tēvita, ʻo ne fakatokangaʻi, tā ko e palopalema ko ia e palopalema, ʻe makatuʻunga ki ai. Tā ko e ʻikai ko e palopalema ia ko e ʻOtua mo e palopalema, ka ko e palopalema ko ia, ko fē tafaʻaki ko ē te sio ki ai. Ko ʻene sio ki he ʻaloʻofa mo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene ʻilo pau pea mo ʻene aʻusia ko ē kuo ne ʻosi aʻusia kimuʻa. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo fai e meʻa kotoa maʻana. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai mai ki ai e fehuʻi. Kiate au ʻe hanga ʻeku fononga mai, pea mo e kiʻi fāmili fou mai he ngaahi faingataʻa kehekehe. Ka moʻoni naʻe aʻu pē ki he ngaahi tuʻunga naʻa ku hanga fakafehuʻia e ʻOtua. Naʻa ku talanoa ʻanenai he taimi ko ē naʻe maʻu mai e tohi pea mei he minisitā, ʻa ia ko e tohi ko ē ʻave ʻaki ʻemau application ni, kuo ne hanga ʻo foaki mai ʻemau pepa. Ka naʻe ʻi ai e condition ʻe taha. Ko e condition ko ia kuo pau ke paasi kotoa ʻemau sivi moʻui lelei. Ka he lolotonga ko ē kei fakafoʻou ko ē ʻemau ngaahi visa, ko hoku foha lahi naʻe ʻi ai e kiʻi palopalema ia naʻe, ka naʻe ʻikai ke faʻa take it serious ia he taimi ko ē naʻe fai apply pē ke fakalōloa. ʻI he tuʻunga ko eni taimi ko ē naʻe ʻoatu ai e sivi ia, naʻe refer mei ai ki he specialist. ʻO fai e ngaahi sivi, toutou fai e ngaahi sivi. Ka naʻe ʻomai pē ia ʻoku negative kotoa pē. Ko e moʻoni naʻe ʻi ai e tuʻunga ē naʻe ʻosi mole ʻamanaki meiate au, ka naʻa ku fai ai e lotu ko ia. ʻEiki, what else? Ko e ʻuhinga naʻa ku ʻilo naʻe lotu e kiʻi kāingalotu ko ē naʻa mau kau ki ai. Naʻa ku ʻilo naʻe lotu mai hoku fāmili he feituʻu kotoa pē. Mo e niʻihi he maheni mo e kāinga kotoa pē naʻa nau ʻilo e tuʻunga ko ē naʻa mau ʻi ai. Naʻa nau lotu mai maʻamautolu. Pea naʻe aʻu ki he tuʻunga naʻa ku hanga fakafehuʻia ʻa e ʻOtua he tuʻunga ko ia. Ka ko e meʻa ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai, ʻoku ne ʻomai e loto lahi kiate au he taimi ni. Ko e taimi ko ē ʻoku ou fehangahangai ai mo e ngaahi faingataʻa, ʻoku ou fakakaukau leva, ko e hā nai e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo pukepuke. ʻA ia he tuʻunga ia, taimi ko ē ʻoku tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e ʻuhinga ko e takihala ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai maʻa kitautolu. ʻOku ou tui ʻoku toutou mōliliu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai maʻa kitautolu he anga ʻetau fononga. Ko e aʻu pē ki ha tuʻunga ʻoku te fehangahangai mo e faingataʻa, ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakakaukau ki ai, ko e hā nai e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo pukepuke maʻaku heni. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito hoto vā pea mo e ʻOtua, he ko ia te ne hanga ʻo stabilize kita. Ko e meʻa, ko ia te ne hanga ʻo fakatuʻumaʻu kita heʻete tui mo ʻete falala ki he ʻEiki. He tatau ai pē e ngaahi palopalema, ka ʻe haʻu pē ka mo ʻalu. Ka ko e ʻOtua ko eni ko ē hangē ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa e ʻeletā, ʻoku ʻikai toe liliu ia. ʻOku tatau pē he ʻaneafi, he ʻaho ni, pea fai pē ia ʻo taʻengata. Pea ʻoku ou tui ko e ʻOtua ko ē, ko ʻetau maʻu, ko ʻetau piki kiate ia, tatau ai pē ko e haʻu, ko e hā ha lahi e faingataʻa te tau fehangahangai mo ia, ʻe haʻu kotoa pē pea ʻe ʻalu. Ka ʻe kei tuʻumaʻu pē ʻa e ʻOtua ko ia. Naʻa ne hanga taki e fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa. Naʻa ne taki mai ʻeta fononga mei he taʻu kuo hili ki he taʻu ni. Pea ʻoku ou tui ko e ʻOtua tatau pē ia ʻoku fiemaʻu ke ta piki ki ai. Koeʻuhi, kae lava leva ke ta sio ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku ta fehangahangai mo ia, ʻoku ʻikai ko ha, it's for destruction, but it's an opportunity for us. Ke langa ʻeta tui mo ʻeta falala ki he ʻOtua. Mālō ʻaupito e Faifekau. Kapau te u fokotuʻu pē he fakakaukau pē taha ko eni. ʻOua naʻa hoko e ngaahi pole ʻoku tau fehangahangai mo ia he māmani ko eni, ke ne langa ha ʻā vahevahe ke tau mamaʻo ai mei he ʻOtua. Ka tuku muʻa ke hoko e ngaahi pole ʻoku tau fehangahangai mo ia, ke ne ʻunuki, pe ko ha faʻahinga mālohi ia ke ne tekeʻi ʻetau falala, tekeʻi ʻetau tui, ke tau piki mate ange ai he mālohi ko ē ʻo e ʻOtua. Mālō lahi. Mālō lahi e tākina. Tau mai ʻa fakaʻosi, ē. ʻEletā Lauhingoa, te ke toki fakamāʻopoʻopo mai tufunga hili ʻa e talanoa ʻa ʻEletā Lauhingoa ki he Saame 60. Saame 44, Saame 22, Saame 13, Saame 60 ni ʻe Lauhingoa. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ia ʻaupito, ʻaupito ke fakamahuʻingaʻi kiate kitautolu. Ko e ʻaho ni, ʻaho fakaʻosi ʻoku fokotuʻu e fakakaveinga ko eni. Oh, restore us again. Ko ʻene hū ko ē again ai, ʻoku mahino ia ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ko e tuʻunga naʻa tau ʻosi ʻi ai. Naʻe ʻi ai e tuʻunga naʻa tau ʻi ai. Ka ʻoku tau holo tautolu ki he tuʻunga ʻe taha. Ka ʻoku ui eni, restore us again. Saame 60 ai. Talanoa mai ʻEletā. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ko e faingamālie fakaʻosi pē eni ke u vahevahe atu ai, fakamālō atu kiate koe he tākiekina e fakakaukau e ʻaho ni. Pea fakamālō atu ki he Faifekau Tufunga, ʻi he faingamālie ʻo lava ke tau kau fakataha ai, pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki. Kae fai pē ha kiʻi vahevahe fakaʻosi ki he fehuʻi kuo ʻomai. Fekauʻaki pea mo e Saame 60, ʻi heʻene felāveʻi pea mo e kaveinga ʻo e ʻaho fakaʻosi ko eni. Ko e fakamatala ko ia ʻo e Saame 60, ʻoku hanga he Saame ko eni ʻo ne ʻomai ʻa e historical context ki he ʻuhinga naʻe tohi ai e Saame ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻomai he tangata tohi Saame ia ʻa e ha puipuituʻa ʻo e Saame ko eni. Ka neongo ia ʻoku fakamatalaʻi pē he Saame ko eni ʻo mahino kiate kitautolu ʻa e tupuʻanga, pea mo e ʻuhinga naʻe fatu ai e Saame pe ko e hiva ko eni. Pea ko e taha eni ngaahi Saame ko ia, Saame tangilaulau. Ko eni naʻe lave he fekau ia ʻanenai, pea naʻa ku lave ki he kamata, ʻa e kehekehe ko e ngaahi Saame, pea ko e taha eni ngaahi Saame tangilaulau. Pea ʻoku angamaheni ʻa e Saame tangilaulau ke ngāueʻaki he kakai ko ē ʻoku nau tofanga ʻi he faingataʻa fakaesino, faingataʻa fakaʻatamai, faingataʻa fakalaumālie. Pea ʻoku ʻikai ʻuhinga eni ia, naʻa ke lave ki ai he fekau ʻanenai kimuʻa atu pē, ʻoku ʻikai ʻuhinga eni ia ʻe ʻaonga pē ʻa e Saame pea mo e folofola he taimi ko ē ʻoku te faingataʻaʻia ai, pea ko ʻene taimi pē ko ē tokamālie pea ʻoku ʻikai ʻaonga, ʻikai. Ko e folofola ia ʻoku ʻaonga ʻi ha faʻahinga taimi pē. Tatau pē tokamālie mo e faingamālie mo e faingatāmaki, ʻoku fakatou ʻaonga pē Saame ʻi ha taimi pē. ʻA ia ko e lotu ko eni hangē ha foʻi lotu urgent, lotu fakavave eni ke toe fakafoki mai e finangalo ko ē ʻOtua. Ko e ʻuluaki, ʻoku mahino mai he Saame, ʻa e Saame ko e mamahi pea mo e faingataʻa. ʻOku tau fou ai, toutou repeat mai he faifekau pea nau fakalave ki ai. Ko e konga pē ia ʻo ʻetau moʻui he māmani ko eni. Kuo pau pē ke tau fou tautolu he mamahi mo e faingataʻa. ʻOku ʻikai ko e pehē ia ko ʻetau ō mai ki he lotu pea haohaoa leva e meʻa kotoa. Pe ko ʻetau ō mai ki he lotu pea te tau hao ʻe tautolu mei he puke mo e masiva, ʻikai. Ko e konga ko e Saame ko eni ʻoku fakamahinoʻi mai ko e faingataʻa ko ē mo e palopalema moʻui ko eni, ko e konga pē ia moʻui. Tatau ai pē pe ko e māʻoniʻoni koe, pe ko e taʻemāʻoniʻoni, pau pē ke ke fou koe he palopalema ko eni. Pea ʻoku fakapapauʻi mai leva he Saame, ko e ʻOtua ko eni ʻoku tau lotu ki ai, ʻoku ne mapuleʻi mo ne hanga foaki mai e ivi, mo tofa e hala, ke tau fou ai he taimi ko ē faingataʻa. Fakakaukau ʻuluaki ia. Fakakaukau ko hono ua, ko e Saame tangilaulau, ʻoku ne akoʻi mai ke tau kātaki ʻi he lolotonga e faingataʻa. Naʻa tau talanoa mai ki he ngaahi Saame, Saame 22, Saame 44, ʻa e fiemaʻu ko ē ke tau loto toʻa he taimi ʻo e loto foʻi, pea taimi, pea ke tau maʻu ʻa e ʻamanaki hili ange ʻa e loto foʻi. Ko eni ʻoku tala mai he Saame tangilaulau ko eni, ke tau kātaki lolotonga e faingataʻa. Ka neongo kotoa e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku akoʻi mai he Saame ko eni 60, ʻuluaki, falala kakato ki he ʻOtua, veesi 11 ia, ʻoku pehē, ke ke tuku kiate kimautolu ʻa e tokoni mei he mamahi, he ʻoku taʻeʻaonga ʻa e tokoni ʻa e tangata. Ko e taimi ʻoku tau fou he palopalema, fou he faingataʻa, moʻoni pē ia e tokoni e fāmili pea mo e hā fua. ʻOku tala mai tangata tohi Saame, ʻe taʻeʻaonga kotoa e ngaahi tokoni ia ko ia. Ko e lotu eni ʻa e tangata tohi Saame, tuku kiate kimautolu ʻa e tokoni pea mei he mamahi. Ko hono ua, ke tala ke ʻilo ʻe māmani ʻa Sihova. Veesi 4, kuo ke foaki ʻa e fuka kiate kinautolu naʻe manavahē kiate koe, ke fakahā ia koeʻuhi ko e moʻoni. Fakakaukau ʻe hono ua, ke tala Sihova ke ʻilo ʻe māmani. Ko hono tolu, ke tau hoko ko e nima ngāue ʻa e ʻOtua. Veesi 12, ko e meʻa ʻi he ʻOtua te tau fai mālohi ai, he ko ia te ne malaki hifo hotau ngaahi fili. Ngaahi fakakaukau eni ʻoku hanga he tangata tohi Saame, Saame 60 ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni. Ke tau tala Sihova ki māmani. Ko kitautolu ko e nima ngāue. Pea ke tau fai mālohi ko e hā pē ha fatongia, mo e hā ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻomai kitautolu ki he ngāue ʻa e ʻEiki, tau fai ʻosikiavelenga. Pea naʻa tau toutou lave pē eni ʻanenai pea ʻoku ou toe fakamanatu atu pē kāinga. Manatuʻi, ko e hā pē hao palopalema, hao faingataʻaʻia te ke fou mo ia. Ko e founga ke ke fehangahangai ai pea mo e faingataʻaʻia ko ia ko e lotu. Pea ko e Saame eni ʻe fā ʻoku mau talanoa atu ki ai he uike ni. Saame 44, Saame 22, Saame 13, Saame 60. Pea ʻoku lahi pē Saame vahe 150. Ke ke ʻalu ʻo kumi faleʻi, pea ke ʻalu ʻo lotu ki ai ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻomai leva e fakaʻosi e fakakaukau. Pea hili pē ko ia ʻa ʻete tūʻulutui ko lotu, pea te tuʻu hake hili ʻete lotu ʻo falala ki he ʻOtua pea te ne fakaivia koe mo au ke fai ha ngāue pē, tatau pē pe ko e hā hono lahi, tatau pē pe ko e hā hono faingataʻa, ʻe fakaivia kitautolu ʻe he ʻOtua ke fai ʻa ʻene ngāue. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻEletā. Faifekau, talanoa pē pea ke fakamāʻopoʻopo ai pē ʻetau lēsoni, pea ke fai ai pē ʻetau lotu tuku. He ʻoku ou tui taʻetoe veiveiua he kotoa e lēsoni ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Taimi ko ē ʻoku fonu ai ʻetau moʻui he mamahi, ʻaonga e ngaahi Saame ko eni ke fai hotau fakafiemālie. ʻOku ʻoatu faingamālie ke talanoa mai ai, fakamāʻopoʻopo ai pē pea ke lotu tuku mai faifekau. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito faifekau e faingamālie, ka fakamālō heni ki he ʻEletā, koeʻuhi ko ʻene hanga fakamaʻalaʻala mai pea fakamahino mai e ngaahi tuʻunga ko eni ʻi he ako mahuʻinga ʻoku tau hanga fai ki he tohi ko eni, pe ko e ngaahi Saame ko eni. ʻO fakatatau ki he fehuʻi, ko au ko e taha eni e tohi ʻoku ou manako ki ai. Kimuʻa ke u aʻu ki he tuʻunga ko eni, ko e tohi pē eni ʻi he taimi lahi ʻoku ou fehangahangai ai mo e ngaahi faingataʻa, ʻoku ou faʻa foki maʻu pē ke lau e Saame. Mo e taimi ʻoku te lau e Saame, ʻaki pē koeʻuhi ʻoku te ʻilo ʻa e puipuituʻa pe ko e talanoa ko ia ʻo Tēvita. ʻOku malava ke te fakahoa pe ʻoku te fakafelāveʻi ʻete moʻui ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Tēvita, ko e tangata naʻe haohaoa. Ko e tangata naʻe tōnounou he anga e fonongaʻanga. Ka ko e tangata naʻa ne muia ʻa e loto pe ko e finangalo ʻo e ʻOtua. He taimi lahi ʻo e faʻa fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa, ʻoku te foki maʻu pē. Ka kiate au ko e Saame manako, ʻoku ou manako taha ia e Saame 23. Ka ʻoku ou tui ko e tokolahi ia ʻoku nau saiʻia he Saame ko eni. Ko e kiʻi Saame ʻoku ngali hangē kuo tau anga ki ai pea tau ʻilo. Pea ʻoku hangē ʻoku toʻo maʻamaʻa pē ʻa e Saame ko eni, ka kiate au he taimi ko ē ʻoku ou sio ki he Saame ko eni, ʻoku ne ʻi he ngaahi tuʻunga kehekehe ʻa e faitotonu ʻa e ʻOtua kiate au. He ʻoku talanoa mai e veesi ʻuluaki, ʻoku pehē he veesi ʻuluaki, ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. ʻA ia ko e taimi lahi ʻoku tau fakakaukau pē ia ʻa kitautolu he paʻanga mo e koloa mo e tuʻunga. Ka ko e ʻuhinga ko e heʻikai te u masiva ia, ʻoku ne talanoa fakalūkufua ia ki he lelei kotoa, kotoa, kotoa ʻoku hanga he ʻOtua, pe ko e hanga he ʻOtua ʻo tāpuekina kitautolu. He taimi ko ē ʻoku ou fakakaukau ai ke pehē ko e veesi ʻoku ne fakatokoto au ʻi he ngoue, ʻi he mohuku lau maʻuiʻui. ʻOku nofo leva fakakaukau ki he taimi ko ia naʻe faingataʻa ai kiate kimautolu ke mau kumi pe maʻu ha fale ke mau nofo ai. Ka naʻa ku ʻilo, he taimi ko ē naʻa ku foki ai ki he Saame ko eni, ʻoku ne ʻomai fakalotolahi mo e fakalototoʻa kiate au. ʻE hanga he ʻOtua ʻo ʻomai e nofoʻanga. He taimi ko ē ʻoku ou sio hifo ai ki he lau ʻa e Saame, ʻoku ne taki au he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. Taimi ʻoku faʻa aʻu ai e moʻui ki he tuʻunga faingataʻaʻia, naʻa ku ʻilo ʻoku hanga pē he ʻEiki ʻo taki au mo hoku kiʻi fāmili. ʻI he meʻa ʻe faingamālie, heʻikai te mau hoko ha tuʻunuku mai ha faingataʻa kiate kimautolu. Lau hifo e lau ko ē ʻa e Saame ʻo pehē, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻe malumalu ʻo e mate, heʻikai te u ilifia ki ha, pe te u manavahē ki ha kovi. Koeʻuhi ko ho tokotoko pea mo ho vaʻakau mo ho tokotoko ʻoku ne hanga fakafiemālieʻi au. ʻA ia he Saame ko eni ʻoku ne hanga ʻomai lotolahi he taimi ʻoku ʻi ai e manavasiʻi ʻiate au ʻi he ngaahi, ʻi he anga e fononga. ʻOku ou talanoa he houa ko eni, ʻe faifekau pea pehē foki ʻEletā, ʻoku ou kau au he monūʻia pē ʻi he Saame. He taimi kotoa pē ʻoku ou fehangahangai ai mo e faingataʻa, ʻoku ou foki ki he Saame he ʻoku ne hanga fakamanatu kiate au ʻa e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai maʻaku pea mo hoku kiʻi fāmili. E tuʻunga ko eni ʻo e lēsoni, ʻoku ou tui ko e taha eni e lēsoni mahuʻinga kuo tau fou mai ki ai. ʻOku ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu, ʻa ia ko e Saame ʻo hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa e ʻEletā. Ko e lotu eni, ko e tangilaulau, ko e ngaahi tuʻunga kotoa ko eni, ʻoku ne ʻomai ai e faingamālie kiate kitautolu heʻetau lau ko ē e Saame, ke hokohoko atu ai pē ʻetau lotu, ʻikai ke fakangatangata pē ʻetau lotu. He taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai pea mo hotau ngaahi kaungāmeʻa, ʻoku tau talanoa he Saame, he ko e meʻa ʻoku tala mai he tohi. ʻOku tau talanoa he Saame, ʻi he fakalotolahi. He taimi ko ē ʻoku mole ai e ʻamanaki, ʻoku tau talanoa he Saame. He taimi ko ē ʻoku tau ʻaʻahi atu ki he niʻihi ʻoku nau faingataʻaʻia pe ʻoku nau mohenga mamahi, ʻoku tau talanoa he Saame, ʻoku ne ʻomai e fakalotolahi. Pea ʻoku ou tui, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke tau toʻotoʻo holo ke hoko ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu, ʻikai ngata pē kiate kitautolu fakafoʻituitui, ka ki he anga ko ē ʻetau tauhi hotau ngaahi vā mo ʻetau fakalotolahi ʻo ko ē ki he anga ʻo e fāmili pe ko e kāinga tui, ʻoku kau e Saame he tohi ʻoku mahuʻinga. Koeʻuhi ʻoku ne ʻomai e ngaahi experience kehekehe ʻa e kau tangata ko eni, ke fakamanatu kiate kitautolu ʻa e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki kuo ne hanga ʻo fai mai kiate kitautolu. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ʻamanaki lelei kiate kitautolu ko hono kotoa. He taimi ʻoku tau lau ai e Saame, neongo e taimi ʻoku aʻu e moʻui ki he tuʻunga ʻoku mole ʻa e ʻamanaki, ʻoku ʻomai he ngaahi experience ko eni ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e tangata tohi Saame, ʻa ia ka ʻoku maʻu ai ʻa e ʻamanaki lelei ʻia Kalaisi tokotaha pē. Pehē ni pehē ʻe hoku tokoua he efiafi ko eni. Ko e anga ʻeku fakamāʻopoʻopo ki he ako ʻo e weekend. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ʻa e tohi Saame ia mo e ako ko eni ʻoku tau hanga ʻo fai, he ʻoku makehe mei ha toe tohi. Koeʻuhi he ʻoku ne fakaaʻu ʻa e folofola pe ko e ki he tapa kotoa pē, pe ko e tuʻunga kotoa pē ʻoku ʻi ai e tokotaha fakafoʻituitui he ʻaho ni. Tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui, ʻoku aʻu mai ʻa e folofola kiate kitautolu fakafounga mai he ngaahi aʻusia ʻa e kau tangata ko eni ʻoku tau ako mei ai mei he Saame. Tau pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kotoa kitautolu, kitautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he ope he houa ko eni. Ki he ako ʻoku tau hanga ʻo fai he houa ko eni, ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoatu ʻa e nonga mo e fiemālie. He taimi ko ē ʻoku tau ako ai mo tau fekumi ki he folofola ʻa e ʻEiki, tautautefito ki he ako eni e tohi ʻa Saame, te ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu. Ke tau hokohoko ʻi heʻetau fekumi ko ē ki he ʻEiki, tautautefito ki he ako ko eni ʻoku tau hanga ʻo fai ʻi he kuata ko eni ki he tohi ko ē ʻa Saame. Kole pē muʻa ke mou kuikui pē pea te u fakaʻosi ʻa e ako ʻo e houa ko eni. ʻEiki lelei, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe. ʻI he mahino ʻoku ʻikai fakangatangata e feinga mai ʻa e ʻAfiona ke ke aʻu kiate kimautolu. ʻO aʻu eni ki he ngaahi tohi ʻo e Saame, ke ngāueʻaki ʻa e ngaahi aʻusia ʻa e kau tangata kehekehe ʻi he fonongaʻanga, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻi ai ha faingamālie pe ha kalofanga kiate kimautolu pehē ʻoku ʻikai aʻu mai ʻa e ʻaloʻofa mo e kelesi ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ke ʻomi ʻa e ʻamanaki lelei, ke fakahā kiate kimautolu neongo ʻa ʻemau fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni, ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. ʻOku kei sātai pē ʻa sātai teʻeki liua ia. ʻI he taimi kotoa pē ke mau foki kiate koe, ʻo fakatatau ki he moʻui ʻa e kau tangata ni naʻa nau ʻilo pau ʻa e faitotonu ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lotu ʻe Tamai, fai tāpuekina ange tangataʻeiki faifekau pea pehē ki he ʻeletā, ʻi he ngaahi fua fatongia kotoa pē ʻoku nau fai. Tuku muʻa ke kau e Laumālie ʻa e ʻAfiona, ʻange pē ivi mo e mālohi. ʻA kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he ope, Tamai, ki he ako ʻo e houa ko eni. Tuku muʻa ke fai tāpuekina kotoa kimautolu, ke hoko e folofola ʻa e ʻAfiona ko e moʻuiʻanga, ko e ʻamanakiʻanga ia kiate kimautolu. Ke ʻomi ai ʻa e loto vivili kiate kimautolu ke mau toe ako hoʻo folofola, ʻi heʻemau teuteu ki he ʻaho te ke foki mai ai ke maʻu kimautolu ki he ʻapi ʻoku ke hanga ʻo teuteu. ʻI he fua ho kelesi mo ʻaloʻofa nofoʻia kiate kimautolu he houa ko eni. ʻIa Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki heʻetau lēsoni faka-Sāpate pe ko e ako folofola ʻo e uike ni. Tau ʻOtua Māfimafi ke ne tāpuekina kimoutolu. Fakaafeʻi mavahe ki he uike kahaʻu, taimi tatau pē, pea mo ʻetau lēsoni hono tolu. Mou meʻa ā, tau toki felōngoaki. ʻOfa atu.